Ibu gini. Aduh, Aji, apa énten, eh? Nek buanyen. Aji né rambutné gimbal to wangi. Iya. Aduh, masam ji, boh. Pasti sing ngomong, eh. Mana tuni nak ngambil karya oleh semang, Pak. Mau jangan nang kemeja, mau jangan, ini masih masam. Tetapi, Sebenarnya nak nyén ajak beli pedih, nah. Cek. Cek. Nyi, mati. Mati minyak. Mati, mati minyak. Ambil, Rai. Eh, eh, pada ilosok, nyi. Ajak jadi sesok juga, gini, nah. Aji, aturin mic-nya, Ji. Eh. Eh, sesama dong, Aji. Ini nggak boleh di pura ngaturin ayah, Rai. Awalnya orang di supermarket. Nggak boleh di Sangeh. Banjar Batu Sari, dong macam-macam, cuma dini nak gumi sugih. Penyanggra tepuk tangan luar biasa buat penyanggra dué. Cingak nih, kopi ya. Apa? Cuma dini kan Menelas Wédang cap RSJ Bangli. Apa tuh? Nyem. Eh, sangan karo kok. Baksan, baksan ya sangan nih. Onyang di si bos. Maksudnya? Melengket. Nak gumi sugih Badung, cingak nih akéh anu, pito, jajo, cingak nih akéh di sini. Lah, ibu nih, heboh-heboh moni. Yang penting kan, mah. Mana, Po? Mati, cok. Nyi, ké, cang sing, jajo di samping nyi, genah ke panitia, eh. Nggih. Tau dia baper gino, nyi ngamah, onyang. Nyi orang mang gino. Nah, iya. Kurang, kurang, hilang tuh. Sing ini si juara. Juara ini. Belum orang nak mau ngundi kan. Itu apa? Eh, mau ada di tukang itu nyangok. Dija tiang ngalih tunjang, Aji? Dija tiang ngalih tunjang? Dija, ah? Dija ngalih tunjang si Aji niki nggih? Aji. Rai. Apa? Oh, lho, Aji ini cara dangap-dangap. Tepuk tangannya buat penabuh dué luar biasa. Ternyata mantan sambil begamel. Ih. Mantan apa? Ini mantan pacar, tapi dah, cang saya janjian, cang si Pak Arin nih. Ini dia siap, cang. Tidak, cang, kalau mau mantu kan Pak Arin, Bu. Tadi gitu. Tahu aja sih yang mana, ah? Begitu, kecantol, terus cang aja tunang, cang. Siapa adanya? Maksudnya? Adanya, baik, mantannya itu siapa? Kepo kan ya? Ya, kan sudah kepo. Ini udah nawang sekarang apa udah nawang biasa, nggih? Sekarangnya. Dia juga angin mantap aja, nggih. Apa bilang? Hah? Apa bilang? Ini udah nawang. Ya. Tuh, mantap aja di kedel. Di kedel. Ini cara apa nih? Mantap cara nih. Swastiastu. Ibu udah lagi budal, mah? Aduh, nang budal, ah. Aji, punapi gatra kari kena, Aji? Duh, kada Pelinggih. Pelinggih jadi si sekarang tuh. Amun niki, berapa KK niki Banjar Batu Sari? Ngalih suara. Bang, benar, Bang, gitu. Kan maksudnya berapa KK niki? Lo yang wani niki. Oh, niki bencong sama itu. Sing kita itu masalah. Rasanya tak mau mulat ya. Mesti coba amplopnya baca, amplop. Gue mau baca. Aji, sugra titiang Atu Surya, becik lele kena. Aduh, kemudian dia demam yang dia mau impoten gitu. Maaf ya. Maafnya adalah. Jadi, kan ini, terus terang itu ya. Aji menang, ah. Jadi berapa KK niki? 153.000 KK. Jadi, jadi. 45 KK, amun niki kan kali itu. Ane lihat sing nggih. Maksudnya sing mriki. Wow. Kalau orang sing sing orang ibu. Oke, suksma nggih majeng ring semeton Banjar Batu Sari, tepuk tangan semeton titiang mriki. Cingak niki Ida sesuunan, ampun anyar mangkin. Tapi ten durus masalah nggih, ten napi nak kesabah kaya niki, bin calonarang, alih tiang. Alih kalau orang alih. Napi? Alih. Niki, niki, tiang harus alih. Niki alih di bos nggih. Nggih, alih niki, niki alih niki. Tapi saya dari desa lain. Dari apa? Dari Watang. Nggih, Aji, ibi sane niki di Karangasem. Catri jero mangku di Karangasem ada Watang. Cerita sik jero mangku nyi, ane ibi itu, kita bunyi. Ini cerita sik jero mangku, ada yang muluk-muluk, cak jero mangku. Bani ya, ada ini disangeh sama. Ini macam-macam lah. Misalnya, tak igal di Karangasem, ya, Ida. Kengken. Oh, yang ada di desa lain, karena aku ada anak nyumbang desa lain. Begitu, kengken, pasti bangke, cak. Terus kan menjadi bangke, sing ngah kan artinya nepuk anu tuh. Nih. Nih, bawa nih gimana cara Aji, ini serem nih. Iya. Ah, benar, sebangun lu cara bangke. Ayo, Mas, ayo, Mas, ayo. Sing, sing, kita mah, guys. Lah, lah, tak, guys, sing, bro, sing, bro, sing, bro, ini. Begitu, begitu, ya, Ji. Iya. Ada lah, Ji, anggapnya Ji, unen-unen. Ini parah, nih. Kan Aji tuh, Aji Perero, Aji nyanyi. Ini raja aneh. Si, oh, niki kan, niki raja gue niki kan? Raja Bojong kan? Wah, tak macam mana, Aji, patah aslinya. Ini lagi, Bo. Oke, tapi ini lain. Dari rumah. Hilang pada mungkin, Cak. Tadi dia satu lagi. Ah. Kayaknya ini, Cak. Lu mah nggak tampil blue nih. Maksudnya sugra jero mangku. Sugra kuangen alit-alit nonton tawangi. Apa? Maksudnya kengken. Film nama lalu. Bim, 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 nyi, gomcah bungut nyinyen. Ada ya? Maksudnya? Kan duit ini lu nama lalu. Apa, eh? Dok. Bener gitu nah, nyi gitu nah. Ah. Betawa aja nyi, nyi terlambat, mana udah nyi lihat di warung. Tuh, ya, itu di Seramangkat tuh. Supermarket biasa nih gitu, dah miagan, kan pakai tancap. Cenah kene kena cang. Ah, bu, jangan ini, karena kan plus. Begitu? Beli cang ke rumah, cang ke rumah. Heeh. Beli cang, bu, bu. Ah, bu kusir, cang. Bu kasir. Panas pasang kabarnya. Saya mau beli Birken. Apa? Birken. Energen. Ada sabun cuci dong, Birken. Deterjen. Begitu ya, ya, anak dia ngerti nih. Waduh, paham, Cang. Ih, ada, ada. Ge, anjing. Sing, tambah lu 500 kau, Cang. Iya, aku bilang. Blok yang kau mau, kau orang Swastiastu di muka, sing muka. buka-buka aja pintu. Kayak gitu. Tok, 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 tok. Om Swastiastu, ngiri ya. Di rumah aja. Terus, tok, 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 sama kata tuh, tok, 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 tok. Supermarket, ya? Begitu? Swastiastu, Bu. Dia buka rumah nih, no. Begitu? Masih buka-buka aja. Begitu, nak buka sendiri kan permisi open. Iya. Pintu kan open, terbuka, ada orang ini sini, sini orang kalau supermarket, di sini orang Om Swastiastu, jenang nih ya. Kayak ini cara semen payu, ah. Ada yang benar, no. Pak, datang tidak permisi, pergi tidak permisi. Baik, nah, begitu apa kita ngerti? Iya. Tenaga rinso, niko, napi kan niko, yang rumah, yang mau itu, yang jam, ribut, sekarang. Apa, Bang, nih? Suki. Bang, ini apa tuh, tahu rumah apa ya, kayak gini ya, Gang? Iya, aku jangan takon, Cang. Kéngkén. Bu, Bu, ampura, Bu. Lho, kéné tulisan Sukri ini, Bu. Kéngkén. Soné jenik. Apané gedé? Klén, eh. Maksudnya? Maksudnya kéngkén. Kéngkén, ya? Bu, lho, kéné tulisan Sukri ini, Bu. Kéngkén. Soné jenik. Apané gedé? Klén, eh. Tapi, Bu, baca kan. Soné jenik, klén gedé. Kan gitu cara menyampaikan, nah, ini ya. Soklin, soné jenik, nah, kéné, nek, klén gedé, gitu. Sing perlu diwak-wak gitu. Apa anu gedé? Klén, nih. Oh, belum gedé, klén. Lain. Lah, habis ini gitu. Aji Sugranya, Aji budal, Aji, mah. Betul, dasar. Dia tidak Nyau, budal, nyau, le. Nggih. Doang. Doang, budal, Aji, eh. Aji, ampun, budalnya tes sama nomor. Oh. Aji, aduh, Ji, tiang dingin, loh. Nggak nanya-nanya, itu ada tiang nginep di keder, tiang nginep. Nah, ibu nih, Bang, di pohon sirap. Ada nyi, tapi nabi kul. Nyi, si Aji tuh nginep, nah. Dia nganter, Jo. Tapi, oh, tujuh tiang, ah. Oh, ini nyak, kene coba, Nyi. Aduh. Kayak gini, oke, gitu. Coba ini di dalam, Rek. Kameranya sorot nih. Oh, kayaknya 5G, eh. Ada nyonya ini mana Rahayu? Ini saya ingat 5G. Coba naik senter nggak? Oh, dikit. Oh, kayaknya 5G, eh. Tidak ngaku, oh, kayaknya 5G. Oh, si Aji tuh. Sama anu. Kayaknya 5G kayak apa sih, kayak mau? Kayak apa? Oh, ternyata dua, ini mah gaya-gaya apa nih dua? Kayak apa nih dua? Udah. Udah nih. Tiga nih. Ajak batako nih orang. Ajak batako, cukup biasa. Cukup. Tuh, ya, kan biasa aja. Ya, coba kayaknya, ya, yang cara limancang kan? Bos ponga. Kan cara limancang, ya, anci ape kan lagi nih, pedicure, manicure, ya. Jaja apa tuh? Kan lagi jaja. Apa niku? Pedicure, perawatan kuku, tawangi. Apa tekang? Tekang, gitu, kan? Mira. Oh, benar itu aman, gitu. Kan bisa kerja cari sosial media. Iya, apalagi aplikasi sekarang. Oh, di chat tuh, ah. Kok ini gitu, nah? Di sini lah, Cang. Lah gitu, kan, lo gitu. Apa lah gitu? Saya kan mesti, bukan, ingat, Cang, BO, BO, dong. Sing gitu, maksud Cang, kan di sosial media, gitu, di Instagram, di TikTok, gitu. WeChat. Mi kepencet. Masih Aji mah, kan, sama. Bang, pantes dong, Bang. Rai, apa? Rai kan bikin ngibur, Mi. Ya, anyang-anyang, ya. Ngibur apa? Nyi, nyi bedi ngigal, nyi naik motor, no, dikit aja. Nyi. Nyi. Ngigal apa? Ngigal apa? Ngigal apa, Nyi? Hei, masalah igal, GBS. Sopo lewat. Ngigal? Igal manuk rawa. Manuk rawa. Wéh, nah, mana tu? Jam lere, jam dua, jam lemone, jam lenoe, malalu. Hei! Ini ada kamera loh, Aji, potongnya. Oke. Sing gitu, ayo tukang penabuh, gerak gitu, awalnya manuk rawa, sayang ganteng, Aji Kedel, ayo capcus. Semua sis. Semoga. Ya tukang gong ini jarwo ngeleng di belakang. Kan pada beda kok Aji di belakang. Nah, teh apa susunya? 50. Ayo, penabuhnya sayang ganteng. Tari apa, Neng? Coba Aji request tari napi, Ji? Oh, tari Gopala, koné. Tangap, tangap. Eh, Ji, enak bener. Kalian di siap. Kok bangun-bangun gerak pasang? Ada nawar, nak kena dari Gopala. Sinap tuh, Mas Sinap. Nggih, Mas Sinap atuh jero gedé. Mamui. Wéh. Tumben berantem bencong. Dingehnya ibu, eh. Iya. Tahu melawan, tahu melawan.